Bismillah. Baxillaano baalanti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allaha keeri baxilli baraari heedhinoyiwa baalunkura ikko'ne inshaallah. Techo la'nammora hasi'roommoti kaimu meessankenna yannanke ortese akatise maati deerrise mageeshshiho yaannoha la'nammoraati. Wodanche yanna aanankenni rakke rakke sa'e hadhanno, ti'ino hoodete sufantanno, rakkeno doddannota ikkitinota la'nanni hegersa hoonge tururu goxichi giddo leellineemmote. Koyeno sammo noosi baalira, hegersawo baalira baalanti amma'no te maxaaffa, amma'note maxaaffa ammanaano baalante amma'no yaa dandiinanni. Isiliminnuyi, kiristinyunni, ayihudete wolootunnino falaasfootu filosofootu yaate hakkii saeenna lophitino gobbubba mannooti dureeyyeno ayeoo kalqenkera danchare loossewori baalunkunni yannate daafira coyidhino lowohunni. Hakkuyi giddonnino mittichu ammanaano woy soqqamaano coyidhinohu amma'note maxaaffa coyidhinohu yanna Kaaliiqi Allah subhaanahu wa ta'aala uyino elto giddonni jawiidita ikkaseeti. Koye ikkino daafira hakkunni giddonni yannate akatinna orte hiittooho yaannoha shiimunni la'nummoro togoo garinni xawinsoyi yaate. Mayyaanno garinni ati Addaami woy Aadami sircho ati yannate gambooshsheeti. Saate sa'u kiironni gamikki sae harino. Mittu barri saihe kiironni gamikki sae harino yitino. Yannakki nooherinninna heerahera dandaannorichinni baalunkurichinni muxxe. Mayinnino diheewisiinsanni yaate yanna. Yanna bikkine uyinoonnihe gooffanno eltooti. Birra afi'nummonni kiisete wodhineemmo alella goofaa yanna kayinni hakkiinni sa'inote. Yanna rakke sa'e ba'anno horontannino gedenitte dihigganno. Horontayi gedenitte dihigganno. Yanna gedenitte qola dandiinoommoha ikkoommero batinyu mannooti noonsare baatte noonsare kaffalte gedenitte qo'linanni qo'litannonkanni kayi dandaa assa didandiitino. Yanna heeshshote mittu mittunku manchi yannasi mullawa hunaahu mullawa sayisahu heeshshosi gama mulla huninoho woy hirinoho. Yanna heeshshote baalare bikkine dirra, aganna, sanna baalankare bikkinannihu yannatenniiti. Yanna konfe woy gaddambe ittinse badhera qollannita di''ikkitino, hoo'linannitano di''ikkitino, assa dandiinannihulla callichu coyi garunni horonsi'ranna horonsira callanna callate. Yannasinni daqiiqa garunni horonsi'rino manchi yannasinni mitto daqiiqa garunni horonsi'rinohu yannasira daqiiqa ledeho. Saate garunni horonsi'rinohu yannasira woy heeshshosira dirisira yanna ledeho yaate. Ayee manchino umo ikke xa'mamannohu yannasi daafooti. Allah subhanahu wa ta'ala manchu beetto xa'maworichi no hakkuri xa'maworichi giddonni mittete. Konniraatino Allah subhanahu wa ta'ala lowo bayicho yannate uyinosi daafira yannate xaari. Anfoommontenni gede Kaaliiqi Allah subhanahu wa ta'ala xaaraworichi lowo geeshsha bayichu noosirinna loworichiniiti. Xaariwori giddonni yannate yannubbate giddonni wal fajr fajr yaa duu'mo saaqqawo yannanni wal layl hashshunni wal nahaar barrunni wal asr asrete yannanni kuriuu baalanta Allah subhanahu wa ta'ala manchu beettira yanna noo deerra kulate kulate yee kaeentinni kuriuunni xaareo yaate. Hatto Nabi sallallahu alayhi wasallam coyi'nehu hadiisino mayine ni'mataani maghbuunun fiihima kathiirun minan naas. Mannootu batinyu manni Batinyu manni deante woy de'e heedhaworichi no te uullate aana de'e heedhawo eltubba no. Hakkuri giddonni maati? Assihhatu wal faraag keeraanchimma, manchuyti keeraanchimmanna yannate elto duuchu manni de'e hee'rawo mayimmasi afikkinni, horosi afikkinni, deerrasi afikkinni yine Nabiyyu sallallahu aleyhi wasallam kullo yaate. Hakkuyi giddonnino ninke tee yanna agurre ka'neentinni duucha woyte yanna sayinseemmowaati hasi'neemmo. Yanna hiikko sayiso kayi milli yee kaeentinni hare yanna sayise dayemmo. Hakkiicho yanna sayise dayemmo, yanna hune dayemmo yine ninke hunneemmowa hasi'neemmo. Batinyinkeno koyericho loosi woy togooricho loonseemmo yineemmo tayi xa yanna dinoena yanna heedhuero albillichete looseemmo, albillittete yanna heedhuero hakkoyericho asseemmo yineemmo. Ikkina hattee loonseemmo yineemmo yanna yannara lemiina shoole saatenni roortino yanna afi'neemmoti heedhawokka? Horontanni. Aye woyteno heedhanno. Hee'noommo yannanni qiyaamu uurra geeshsha heedhawonketi barru saate lemiina shoolenna shoole callate yaate. Hakkoye ikkino daafira batinyu mannooti dureeyye babbaxxiteyo babbaxxiteyo mannooti lowiddaanna deerra afidhino lowiddaannu mannooti baalunku togo koye deerra iilliteyo iilliteyo deerra iilliteyo mayinniiti yannansa garunni horonsidhe ikkinnina lemiina shoole saate aana woy lendoyensari hee'reenna lendeennansa di''ikkino. Koye ikkino daafira ninke baalunkunni tenne taalo yanna noonke. Ayeennino, aye manchino, aye manchono baalunkura eweliino, ewelonnino, eweluoonnino taalo yanna lemiina shoole saate noonke. Garu horonsi'nummoro iillineemmo deerra iilla dandiineemmo yaate. Mitte xiinxallo no Ameeriku egennaamooti yannate daafo xiinxallineemmote xiinxallitino. Hattee giddonni xiinxallo assita isti mannu loosaare mittu manchi lehawo diro hee'raha ikkiro maa mageeshshi geeshshaati maa maa loosayi sa'aho yaannoha xiinxallo xiinxallitino yaate. Xiinxallo xiinxallitinote giddonni mittu manchi mittu manchi hinkossa barru sase daqiiqa fiqiiqiraaha ikkiro sase agana leyawosi diri giddo sase aganinni hakkiinni aleenni fiqiiqirawo. Shumate ofolta shiima saate ofollaa ikkiro leyawosi diri giddo lee agana ofollawo. Hakkii saeenna sagale itawo yanna lemoo daqiiqa ikkitoha ikkiro dirisinni shoole diro heeshshosi diri shoole diro sagalete aana calla sayisawo yitewo yaate. Wolu loosu darga barrunni sette saate loosaha ikkiro barru sette saate loosaha ikkiro heeshshosi diri giddo honse diro loosu aana sayisa yaate. Sette saate giddo corante ikkitawo leyawu diri giddonni yaate. Hakkii saeenna goxichu yanna barru anfoommoti sette saateeti gonxayihuna hakku mittu manchi leyawu diro hee'rino manchi sette sette saate barru goxaaha ikkiro lemoo diro goxichunni sayisino yaate. Kuriuu dammare wona yinummoro shiimmaaddu coyi callu manchunnita me''e diro ikkitawo? Sajjiina shoole dirosi ikkitawo yaate. Kuni qaaga hasiissaankehu Ameeriku mannootaati, dininke gobba mannootaati. Lowo geeshsha yannansa huntukkinni lowo geeshsha daafurtenna daffe loossawo mannootaati. Hakkii saeenna dagate qajeellenna dagate egenno afi'ransa bikkinannihu yannate horonsidhanno garinniiti. Woy woxe afi'ransa minaaminetenni rosate minaamine nabbawa hakkuriuno minaalbaati kiirote gari giddo e'ara dandiitanno deerransa bikkinannirichi giddona kayinni mitte daga Sidaamu qoqqowi manni deerra bikkinannihu yannasi horonsi'ranno deerrinniiti. Batinyu manni yannasi horonsi'raha ikkiro batinye guma abbara dandaanno. Batinyu manni loosaaha ikkiro yannasi horoonsire loosaaha nabbawaha xanna''aha haarore kalaqaaha ikkiro hakkuyinniiti deerre tini ilama woy Sidaamu qoqqowi daga lophitinote woy badhera higge gattinote yinannihu bikkinanni keennanni keeno giddo mittichu maati? Yanna garuyi horoonsiratenna hoogate. Koye tee aggaxaamenni Sidaami daganke keennummoro yannate horoonsirate gari keennummoro hiikko deerra no yineemmota la''a dandiineemmo yaate. Minaalbaati xibbuyi xibbe 2% ikkicho hee'rawo Sidaami daga yaate. Hakkii saenna xiinxallitewori yanna garu horonsira hoogate korkaattaati yite shoolu gari egennaammi xiinxallitewo. Umiri amma'note egennaammi amma'note aye amma'nono ikkito layinkimeeshsho mannimmate xiinxallo assitawo mannooti, yannate gashshoote xiinxallitawo mannooti, qarqartu xiinxallitawo mannooti yanna horonsira hoogate hajo uminsa lao wortino yaate. Amma'note mannooti cubbu cubbu woy huno bati'ra mitte yanna hooga garu horonsira hoogate korkaata ikkitawo yiteyo. Hakkii kaena Kaaliiqi noo Allah subhanahu wa ta'ala ledo noo xaadooshshi xeertira Sheexaanu danchumma loonsate dasi'raona hakkii danchumma hattee loosaakki gede gargare hoolanna babbaxxeyo looso loosa lubbo keena hooga manchu loosa maa loosummo maa assummo yee umisi keena hooga hakkuyi giddo e'ao yiteyo. Haafare yoranna mullawa hembeelama haafare kuni ikkawo minaamin sammine sayinsa yannubba giddo kuriuu giddo heedhawo nafsiyyate ledo amadamewori yitewo amma'note mannoota. Mannimmate xiinxallaano mayitewoyya goxano batira yanna garu horonsi'nanni gede assita yitewo gadete babbaxxitewo gade amadama gade qama''a sigaaru aga babbaxxeworichi ledo amadama Manchu yannasi horoonsi're dancha guma abbawokki gede, danchare ufuwu fushshishe wole saawokki gede assitasi yitewo. Techo loosa hasiissawo coye ga'ara sayisa mitto qarraati yitewo. Cee'ma barru barrunkunni loonsanni looso koye koye looseemmo yee tara ante antesi amade kaentinni wora hooga, fano yannasi garu horoonsi'ra hooganna babbaxxewo babbaxxewo coyibba coyidhewo yaate. Hakkii saeno wolootu yannate gashshoote xiinxallitawo mannooti dagayiha mayitewo egenno hooga yannate egenno hooga umise yanna horonsi'nannikki gede assitewo yannati horosi mageeshshite loosannore bade pirogiraamete fushsha hooga hasiisanno loossa aante aantete agare loosa hooga coyibbate muddame gumulo adha umise lowo geeshsha yanna hunta yaate. Mitto coye xiinxalline ofolline hende koye assonso assonke yine assiniha ikkiro yanna gatisi'nanni yaate. Hakkoye hunnoonniricho qolate lowo yanna hursaa daafira gumulo iilla umisenni mitto qarra kalaqqawo. Qarrubba assine tirrayi doogga afa hooga. Lemisaale qarru iillawosi mittu manchirana hakkoye mancho iillewosi qarra tirrayi doogo afa hooga yannasi mullawa godo'lawo gede assitawo yaate. Yitewo xiinxallaano. Wolootu kayinni qarqartote hajo xiinxallitawo mannooti mayitewo ledo hee'nanni daga yannate noonsa laooshshi lowo qarra kalaqawo yite lowo qarra kalaqawo busha jaalla afi'ra bushu jaali noosihu mullawa yannasi sayisawo bushu jaali ledo hedeweelcho lao koe koe towaanyonna laote marrayi marooshi yanna mullawa hunnayi gede assawo yitewo hakkii saenna saalfataamo ikka Manchu umi koyericho dandeemmo woy didandeemmo yee kaentinni umisi wussaane coyi're qola hooga saalfataamo ikka umisenni mitte yanna huntaasi doogo giddo mittete yite saalfataamo ikka yaa mayyaate? Mitu manni dayenna ofolle kaentinni hayi ani fulayi noommona yee dafawo yaate. Hakkii kaenna busha budu budda heedhawo woyte hakkuri baalunkunni yanna mulla hunnayi gede assitawo yitewo yaate. Koye ikko daafira Nabi sallallahu alaihi wasallam yannate daafo coyi'nohu mittu hadiisi no yaate. Hakkuno batinye hadiissaatina hakkuri giddo batinyu giddo mitto iqtanimi khamsan qabla khams sasericho ontericho onturichi daahira albaanni balaxxe horonsiri yini. Hakkuyi giddonno shabaabaka qabla haramik qabla haramik wedellichimmakki geedhimma dagguhekkinni balaxxe horonsi'ri. Tino yannate giddo amadantawo yaate. Wasihataka qabila saqamik. Dhibbu dhiwamaakki manchi dinona keeraanchimmakki noohe yanna giddo keeraanchimmate yanna giddo dagge daye dhibbu amadihekkinni balaxxe horonsi'ri nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Hakkii saino woluna woginaaka qabila faqrik. Durimmakki yanna buxima daggo manchu duree'mino gedee dihee'ranno, buxino gedeeno dihee'ranna durimmakki yanna te nooheta buxima daggukki yannate horonsi'ri. Wa faraagaka qabila shugulik manchu yanna heedhawosi fano ikkitewo yanna heedhaasina aye manchino fano yanna noosi gedeenni dikeeshshawo. Baxxewori biizi assaasirichi daanona hakkurichi biizi assahera daannori albaanni biize ikkittokkinni yannakki horonsi'ri. Wa hayataka qabila mawtika heeshshokki diro reyo dagguhekkinni yannakki garunni horonsi'ri yee Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ummata rosiinso yaate. Koye keennummoro ninke hiikko hee'noommo koye hadiisinni ani hiikko noommo ati hiikko noommo yinummoha ikkiro meessanke fonqola hasiissanno yaate. Wole widoonni 14 coyibba 14 coyibba yannanke garu horonsi'neemmo gede assitaate. Xeantinoonte kowiicho seekkitine macciishshe. Horo uyitaa horo noose. 14 coyibba. Hakkuyi giddo mitticho mite heeshshokkira mixo heedhohe. Mulla sammite hee'rittoha ikkiro mixo noosikki manchi yannasi horonsi'rara holonta didandaanno yaate. Yannasi garu horonsi'ra dandaannohu mixo noosi manchooti. Layinki meesho dadillitooti yaaddooti. Allah subhanahu wa ta'ala abbawurichi mayino dawo mayino dawo atera yiinohere afi'ratto afi'neemmo. Koye ikkino daafira assa hasiissaankere calla assineemmo. Yaada umisenni loonseemmo loosinni yannanke garu horonsi'neemmo gede assitanno. Sayikki meeshshiti marichirano kaa'lannokki coyira yannakki mulla guddooti. Mulla yanna Yanna marichirano kaa'laakki wa duniyate wa aakhirate kaa'laakki coyira horontanni yanna guddooti. Shoolkihu kayinni busha hedo xeertirate. Busha hedo mayi garitano ikkituro busha hedo hattee hendayi woy loonsayi woy loosa hoongara dandiinanni kawaa higummoro fulaa kawaa higummoro dancha calla hedawo manchi yannasi dancha gari horonsira. Ontikkiti kaphuyi xeertiri. Mayiraati? Mittu manchi mitto kapho kaphiro hakkoye fushshaasi doogo wole kapho hasaye wole kapho hasaye yannasi mullawa gudaa yaate. Koye ikkino daafira yanna goofa ikkite aye kaphino xooqi halaale coyi'niro mittu qarri dino yannasino garu horonsira dandaanno yaate. Hakkii saeenna hajo la'annokki coyira eote. Hajo la'akki coyira ea hooga yanna horo garu horonsi'ne. Mikniyaatum korkaatuno hajo la'akki coyira e'niro wole coye hansayi wolu ku'ira e'nayi ku'ira e'nayi baxabbaxammanna mulla ba'a. Lamalkiti sorokki rakke ammani yitawo yaate. Egennaamu wortino. Mayira mittu manchi sorosi ammana hoogiha ikkiro sorosi ammaniro hatte taashshatenni wolewa baikkinni yannasi garu horonsira dandiitanno. Ee soroommohe. Hattee ammana hoogiro ise hisaabi ise shallago loosanna mullawa yannasi ba'awa yito. Baxi deerri heeri heerono naaxxitooti. Nabi sallallahu alaihi wasallam koye naaxxano hoolleho settikkihu isooti. Giirante hanqitooti yitawo honsikki sokka yaate woy honsikki amaale. Giirama hanqa Nabi sallallahu alaihi wasallam koye daafira coyi'ne la taghdab la taghdab la taghdab hanqitooti hanqito hanqu mancho yannasi horonsi'rate hoolawo wole dhibba abbara dandaanno mundeete xiiwo'o wodanu xiqqeessa'o babbaxxeworicho babbaxxeworicho abbara dandaanno babbaxxewo xibba wole widira qole hara dandaanno manna lubbo hunna gede assara dandaanno isi umisi ba''ao gede assara dandaanno hanqoho yinayirichi manchu beetti garunni yannasi horonsi'rawokki gede yannasira danchu looso loose hee'rawokki gede assawosirichi giddonni mittichu hanqu tonnikkihu gade ikkewo hee'ninni gade ikkawo coyinni xeertiri. Gade ikkawori babbaxxeworichi no. Agunni mooru umisi gado ikkawo moorunni, dimbunni, wiliishshate, maraqqanate babbaxxitewo coyibba no. Bunano ikkiro gade ikkawo coyinni xeertiri. Tonaa mitikkiti busha bushu jaalinni xeertiri. Jaalikki malaate ikkiiti yitino isiliminni. Mittu manchira jaalisi mittu manchi jaalasi ikkiro ewelinna eweli jaallate baqqa mule gamba yitewo wo'mu wo'ma xibbe persenteno labbaareno ikka aguro mimmituwa gamba yitewo mannootaati yaate. Koye ikkino daafira jaala doodha hasiissanno yaate. Jaalu yanna garunni horonsi'rateno horonsi'ra hoogateno gumaamo mancho ikkateno ikka hoogateno mitto malaateeti yaate. Tonaa layinkihu loosikkira loosikki loosatto loosira meessakki dandaate wo'naali meessakki dandiite loosate wo'naali. Dandiinayikkiha ikkiro dandaanno mancho marre ma'late hiittoo gari farummoro hiittoo gari assummoro koye looso dandeemmo yaannohunni asate hakkii saeenna ayerano koma amaddooti. Koma amada babbaxxitino yanna horonsi'nayita loonsayita nabbambayita babbaxxino assinayita isira hendanna mullawa ba'awo yaate yanna. Yannano wolqano noorichi baalunku mullawa ba'awo. Baxi geeshshano huninoha ikkiro koma amadde hatte shallago loosanna yannakki mullawa guxxitooti. Ayeewano fooliishshirittoro danchare loosse sai. Ayee bayichono hee'rittoro shiimicco hattee noohe yanna giddonni danchare loosate wo'naali. Cee'mitootiiti. Tonaa ontikkiti cee'miniha ikkiro cee'maaleessa ikkiniha ikkiro loosa didandiinanni. Cee'maokki manchi ayerichirano cee'ma ce'noha allaa'lawolteho cee'ma nooha xuudhine qaama ho'litawo yinanni sidaaminyu ayidelle hattoo richi noona koye ikkino daafira cee'ma baalare huntawo yaate. Loosokki biifisse loosi yitawo tonaa leekki sokka woy amaale yaate. Looso biifinse loonsiha ikkiro mitto looso looso agurreenna mittoricho wodhinoyiricho garu garunni mito aante aantesi wodhiniha ikkiro iso hansayi batattane yanna dihu'ninanni. Looso loosa isinni lowo geeshsha lowo yanna hala'lado uyitawo yaate qolle diloonsayi. Koye ikkino daafira Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yinoyihunni mitto hadiisa coyi're yanna seedino daafira gudate wo'naaleemmo. Hakkuyi giddono manchu beetti yoomalu qiyaamu barra shoolurichinni xa'mamikki digata Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam shoolu coyinni xa'mamikki digata. Hakkuni giddonni an umurihi fiima afna heeshshosi dirinni xa'mamikki digataho. Mamiicho loosiyoro, maa sayisiyoro, hiikko sayisiyoro heeshshosi dirinni hakkiinni baxxe heeshshosi diri giddonni baxxeyo garinni layinkihu maati an shabaabihi fiima abla wedellichimmasi hiikko gudino wedellichimma tini Baalunkura hasi'ra, Sheexaanu hasi'ra, mannu hasi'ra. Albillichote ikkawo looso loonse ka'neentinni durimmateno egenno afi'rateno baalunkurichira kaimu ikkaho mamiichooti? Wedellichimmateeti yaate. Koye daafira wedellichimmate baalunku hasi'rawo yanna giddo mamiicho sayiseworo Allah subhanahu wa ta'ala shallagasinna xa'maasi. Wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Ma woxisinninna womaashshisinni mamiinni gamba asseworo hiikko masse fushshiworo Allah subhanahu wa ta'ala shallagaasi. Hakkii saeenna wa an ilmihi maadha amila fi egennosi xa'maasi Allah subhanahu wa ta'ala maa loosiworo maa rosiisiworo maa assiworo egennosi xa'maa yine Nabi sallallahu alaihi wasallam rosiinsonke. Koye ikko daafira yanna baalunkurichinni muxxete. Baalunkurichi muxxete. Yanna garisi garu horonsi'rehu mamirano iilla adduniyateno aakhiraateno noo uulla hee'noommoterano daggaaterano iillaworicho baalankare loosara dandaanno. Koye ikkino daafira baalunku yannanke garunni horonsi'ne jajjabba mannoota tee uullara deerra hakkii saeenna aakhiraateno deerra iillinoommo iillineemmo manna Allah subhanahu wa ta'ala assonke macciishshinoommohunni loonseemmorenna anino ki'neno loonseemmore Allah subhanahu wa ta'ala woffaqonke. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.